Sajakmani. Buto basano simaya. Tangwi to phaibai jakha. Emne khe to bupha hisabe nirok se chwngno to guide khlainai. 25 joni khe to vote rinai. 25. Kaisari koron. Ya mani mani. Ang bre. Phaibai mani chini borok ni mungsa swngya sak, ayuk kolok khe tonggra di nirok chwngno mwrwgwi. Nirok wngkha chini sati. He de. Dada kwthang ha. সবাইকে নিয়ে থাকবেন, সবাইকে নিয়ে খাবেন। তো এই জায়গাতে আপনার কাছে আমরা সহযোগিতা। হ্যাঁ, নমস্কার দাদা। আমার নাম উষারানী দেববর্মা। আমি 17 নম্বর ওয়ার্ড থেকে, চিত্রনগর থেকে আমি ক্যান্ডিডেট হয়েছি। আমাকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করুন। Kokborok bai sana? Usharani Debbarma, ang Tipra Motha ni hoite, 17 number ward ni prarthi. Ang miya kisa nonghoka tini tabuk o bisingo Krishnanagar o NC Debbarma ni goli o tongo. Chwng jotono eko ani sohojogita jotono takhuk bukhuk rok jotono tongo. Ano watwi pamtwi o sohojogita khlai tongo borok. Mane obo hai khlai teibo chini takhuk bukhuk rok dol khlai phai joto jagano thangwi jate thangwi teibo chwng vote wngkok khlai san mannai bagwi. Kintu ang prothom obosthai tabuk bachamani ang kunu sibu siya party tarty rokni kunu kichu saimaya ko siya ko. Obono hoito tongthai tongthai hoito ang sai mannai swrwngnai. Erpore ang chesta khlainai joto baino wngkok khlai tongwi jate kok rok kaisa sajagwi sai mannai jate. Nok nogo thanmani borokni bwtwi reaction? Baksa baksa ni to kaham no reaction khlaio, baksa baksa hoito kisa oino rokom obo hai bo nukha. Tabuk saimaya kho teibo to tongkho onek jaga guroknani, kintu o watwi o je ani bukhuk rok phai ano onek borok sohojogita khlai tongo. Tabuk borok se ano twi dului twsanai ba chwng jotono raja no jotono miliwi raja ni wngkok khlai bachawi jate chwng wngkok khlai thang manai, lai pai thang manai obo hai rok. Thank you. Anchalik party tabuk sorik party wngwi, bortoman BJP government ni chini minister, ani kaka bo chini bupha hai chini dophani hamkraini bagwi bo tabuk chaitogwi bo minister ta bortoman government o tongo, NC Debbarma. Boni aro oro chini ungkuluk doro no boni nok. Boni aro chwng thanglaikha, chini bukhuk boni aro thangwi ashirbad sanlaikha, vote sanlaikha, borok bo haino positive khe chwngno kok sai rohoro. Kwbangma chwngno advice rok rwi rohorkha, aboni bagwi belai khe tini kha swrang sukha bubagrani, Greater Tipraland simiya thansani mari. Chwng je thansa khlaiwi, agi chikon chikon group khlai chwng alka alka wnglai tonglaimani, tabuk thansa khlailaiwi dophani ba chini thinang chini bwsa bwtwi rokni bagwi chwng bobishoto naharwi je thansa khlai je kha swrang laiwi khoroksa tei khoroksa ashirbad rok rwlaio tei advice rok rwlaio. Oder bo khe chwngno hamjakmung share khaimani abo belai kheno khakchango. Ang asabadi, chini bukhuk kaham voters number manwi no pass khlaiwano hwnwi asa khlaio. Aboni bagwi Tripura ni joto chini takhuk bukhuk rok tei oro sohor ni bishes khlaiwi sohoro tongwi jara mobile twi tongnai rok media ni madhyome chini koimung no nirok yachaknai hwnwi chwng poito khlaio tei chwng swkang rogo kwbangma government no chwng sujuk rwlaikha, tabuk chwng bubagrani netritwe bubagrani naikolmani bai bubagrano o hani, bubagrano chwng ta waisa logi rwlaimani hwnmani jaga o nirok jotono sohomot tongnai, jotono chwngno chubanai hwnwi chwng asa khlaio. Tei ano oro sino o vote rwui chini bukhukno tei chini Greater Tipraland chini bubagrano chwng kwplai khlaiwano hwnwi jotoni thani asa narwgwi, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, oro tongnai, ungkulogo tongnai rok, YTF bwrwi rok, revolution tobonani nai tongo Tripura hasteni itihaso, tamani khe omo hai khe sohor oncholo sahos wngwi je borok je chini borokni hwnwi je khorang tisalai tongmani abo belai kheno khatungma singsa, belai kheno uanama singsa, nirok chwng bai tongdi. Media bai rok nirokno belai kheno hambai maro, nirokni madhyome no chwng dati dati khe nogwi nogwi borok borok no chwng kok tun mano, aboni bagwi nirokno bo belai kheno hambai.